Cuman banget, amplop kosong kasihin bae. Ada mak lo, tuh isinya tuh. Ada. No, no. Ya udah. Yang belum gua lem ini. Tuh. Ayo ah, udah lesu banget gua. Udah siang. Mak lo. Mungkinan abis dapat gusuran pesta. Bener di ini ya? Ini orang ada ini. Wujud, ini bagaimana sih ini katanya orang? Riaan, sampai orang ada lauk sepotong acan-acan. Pok, Apa, Bang? Ini Pok, saya mau nanya, yang hajat mana ya? Saya orang ngeliat dari tadi kayak ini. Mana sepi banget ini sampai jempling. Lah ini saya, Bang, yang hajat. Emang Abang mampu dari mana? Saya dari Meriuk, Pok, mau kondangan rumah Mangkinan. Lah, salah. Ini mah bukan Mangkinan. Mangkinan mah sono. Di sono. Iya, lah sini mah baru dia mangkatan. Ya, malu, kita salah rumah. Pantesan tadi gua nyingkap-nyingkap ono prasmanan ora isinya. Awa, angger banget. Gua keluar ya, malu ah. Ayo. Ya, Pok, makasih ya, Pok ya. Malu, tungguin gua lah, jadi ngebrek bae lu. Belum menanan ah, malu-maluin bae. Nih, Buset, lagi ini kerecehan mulu ini. Sama bae bapak lu duit. Buruan ah. Nyok, Buruan. Udah lesu banget ini gua. Kira-kira makannya sama apa ini kita ya? Di tempat kerjaan? Ramperahan paling nggak ayam bapak lu. Sama Kerjaan mah. Ayam. Iya, Lah, gua ayam kecap. Mendingan sama ayam gua mah daripada timbang sama cecek doang mah. Bisa orang ketelen gua. Udah. Ah. Lagi ini sepi emen mah lo. Sampai orang ada orang sepotong acan-acan ono. Dia mah emang makan pagi doang bapak lu, tebang resek-resek. Lah, makan pagi sih makan pagi. Rumahnya prasmanannya ge udah orang ada ono. Udah benain kali di dalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Pok? Lah, mau kondangan. Ini lu kerjaan sepi emen sih. Lah, baru kita ngundang, Pok. Entar temunya Rebo Karang. Getap emen, Pok. Emang bukan Rebo Karang? Lihat apa, Pok, tanggalnya. Apaan kemarin saya WA? Gue mah ngeliat ya harinya doang ada Rebo. Ya, bapak lo. Riana Rebo depan katanya. Bodoh temenanan ah. Nasinya rada ngetis ya bapak lo. Lah iya itu kayak Aaron. Ngapa itu kalau begitu ya? Teter kali dia bapak lu masaknya. Masih Aaron kudu diangkat. Ya. Iya lah mana gue nyendok nasi sampai munjung mah lu. Saking gue lesu banget. Gue dedetin be. Itu gue mah ayamnya mah lu basi apa-apa ya? Bau banget ayamnya kon. Bukannya basi bapak lu. Apa? Tadinya lagi masih panas udah ditutup baik. Jadi begitu. Lah iya kata gue ini orang olahannya orang semenggah. Pisan kata gue. Iya. Mana gue kondangan sampai gocap. Ngajo banget gue. Mana yang krianya orang perlu pisan. Kita pernah diberkati pisan bapak lu. Orang kue-kue garing atuh ya, buat nanti ngopi. Iya kon. Makan banget. Kalau kriaan teh romanya pengen untung baik. Oh, begitu mentong kriaan atuh. Lelek banget gue mah ampun dah. Apa gerak buat lu? Ah. Aduh. Lah, amplop gue masih ada mah lo. Lalu tadi gue pakai, ya Allah, amplop kosong tadi yang gue kasih kenteh. Ini mah tuh, nih ada isinya ini mana? Isinya, Bang. Tuh, ya Tuhan.